El invierno es sinónimo de muerte. No lo maquillemos. Pero las culturas antiguas sabían algo que nosotros hemos olvidado. Sin muerte, no hay vida. Perséfone bajando al inframundo, el dios Balder muriendo, Osiris desmembrado. Todos los mitos de invierno cuentan lo mismo. La semilla tiene que morir y pudrirse en la tierra oscura para germinar en la primavera. Nosotros le tenemos terror a los finales, pero la naturaleza los necesita. El invierno no es el fin del libro, es solo el final del capítulo antes de empezar uno nuevo. La oscuridad es necesaria. Aceptamos la primavera, pero odiamos el invierno, de manera literal y figurada. ¿Te dan miedo los finales o los ves como oportunidades? Te leo en comentarios.